Hakimiani kasa belekino kotorma koktuma Andhra Pradesh ni Tirupati tempalo khaprum biprum wngmani bagai bororok bangmani bagai soijon langma chokha tuken nanani bagai. Hake tabuk miyawa jagawan dike incident wngmani bagai tuken ni nanani jaga nobuita slamjaka. Hake tabuk a jagawo festival no hono hinmano chiniya roko kharchi puja rok maha bongna ar khate bo kotorma borok bo bang 7 January ni simani before 11 day by kantha ekodosi hayake ekodosi ni sikang mas puilani 11 din ni sikang omo ungu tabo hangrayo hindu rong ni mas puila hani hinjak lagda omoni 11 din ni sikang ajagawo ungu belekeno kotorma tumahmale Andhra Pradesh tonor joton semono haste beleke kotorte borok bo kebangma tumahmale amsu borok kebang ni bagai mutayo habunyani tuken nanan nangu gagai borok kebang ni bagai tuken nanan bagai khaprum biprum hakai tolak lege borok bakso busukai kapijage thikya langma bakso busukai sago dokumangka haika amtui borok kebangma je jagapano festival je sareli je panang thamte borok kebangma hakai kisari no tongan tui kun gasa jar khaprum biprum hakai no ses sanan moto kori ka jagao hase hakite kaisa koktuma o sikangni krak sal hayake Tuesday ni Bangladeshi rok BSF rok no dabai tana naimeni omongkha koila sohorni magorili kamya amsayo Bharat Bangla ari 47 number pillar koktomani bisingti sememani o Bangladeshi ro koila sohorni maguruli amsaiti smuggling khayei BSF bai manjakha hake BSF ni kokhne yange BSF ro gulirna nangka hake amani yagol Bangladeshi ro kabangma brum phai o BSF rok no damorok nani jengkha tai silai rok sheka hake a guli kongma bo yago kogo tai Bangladesh ni BGB ro mo phai Bangladeshi rok no thamungnani jengkha haibano Bangladeshi ro kiriya BSF rok no bodol ke phai tanan naikha latha bunan naikha bongni Bangladesh ni BGP ni kok phano manilia hake olo BSF rok bo bodol ke phaiben nugui o Bangladeshi rok kirijagi ma harkha hake ayang tinyo o Bangladeshi rok phai mane rok khogitlang phaibe uchini yango musuk rok kabangma punno kamamani borong na amdike phai khogitlang phaibe haisi hake Tripura bo tabuk bo Bharat bai Bangladesh ni ari border singjake tongu ayang tinyo kabangma Bangladesh rok hapai Tripura bo jagao nagorik nane ni bagai o jagani citizen nane bagai chai tonglai refugee rok hake a jagao simia kabangma Tiprasa rok ni amsayo no Bangladeshi rok je Bangla tai Bharat ha ari tongmani border ayang tei hapai Bangladeshi rok kabangma mani rok khogoi thampayo tei kabangma a jagao refugee wngwi tongnani bagai hai tongbayo Donpur hai rogo Melagor hai ro Mohanpur hai rogo kabangma Tiprasa rok ni ari ro kabangma Tiprasa rok ni jaga rok kmai tongbayo hake belai kheno wana masingsa amono chini Tiprasa rok tabukbo wansukyaku tuma hamale chini Tiprasa rok wansukmunga ka tini khnasi wansugo 10 বছরনি পরে 20 বছরনি পরে তামুংনাই 50 বছরনি পরে তামুংনাই আমো wansukye chini Tiprasa rok hachi amo kui ko hake chini te kaisa katal channel nangthai tipi amon norok subscribe khlair di takho buhuk chong tai subscribe khlaimai yagolo bell icon bo click khlainani tapok di jepro a jago katal video da nonoro notification soginani bagai hake ayang nani bororok chini Tripura hawa hapai mani amo sanasi kokori ka hasi tuma hamale ari kahamkai khajagya border kahamkai slamjagya amani bagai kabangma ayang nani bororok phaimani thagya angi tongu chini Tripura hawo ngakai o jagani chini Tiprasa rok ngakai tong thai jaga kore kabangma bolongo kharbo tabukhe bolong se jaga kori ka hasi o bolong jaga tongma bo omono sek jaga tongu cheng kabangma chini Tiprasa rok ayang sipajola phasing rogo chini Tiprasa rok ni jaga sekjangnani nai tong government bai edisi area ni se haike wan chugui nai de o jaga o chung edisi area omo chini Tiprasa rok hne chi reservation khlaijang ngage tumani bagai chini jaga ni kagoj bo khabo khlairia chungno amoni bagai borok seginya harmano tep sakai bongni isamote haike omo kuno democracy da klai chini Bharat ha hake tirin binam sunondro video na saja klai di ta comment klai sanan ta pugdi non bukhani kokbo tai channel subscribe khadi jotonon khulumbai kya hambai